Adolat tulo. Manuchune muni danga di, idang me danang, idang me silang, idang me puyang, asavakkhayang vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu, adej Buddho, ekkan mel. Mel na mel na, iye phak gor na. Dego do. Idang me danang, idang me silang, idang me puyang, asavakkhayang vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu. Adej Buddho, pacchek Buddho, pancha Buddho, srabok Buddho, Siboli, Upogutto, sroddhe Bono Bhante. 12 dat dinei, dhormo tijjo bhante, Jagat Guru Buddho, pile mada dinei, ek pile, ek pile dan, Siboli dan ashirbad degoi. Sekke ek hoda helo. Aro marallo chorine dulon banine se ek hoda helo. Borola chairman ekke honda dang oye suri dilo se ek hoda helo. Ta pore indi gadi churile ek hoda helo, Bharodot gelo iya ek hoda helo. Jat bodo churile oi, sen mati dibo sini hoda helo. Ta pore ecche sadi madat di debabo rod der sada bidire hi sadi madat di aro. Iyen ulo sulo oyon, ei manuchun. Te ono hule ma aji 1000 tenga, atto 1000 tenga dine aji 1000 tenga ekkan laptop dan guri pare. Ta loge loge ecche Bharat, Bangladesh manuchun, Chin, Japan, Thailand, Korea, Italy, Spain, Dokkin Korea, Uttor Korea, France-tun, Canada-tun, Australia-tun tenga di pariyon, China-tun. Tara ecche laptop anane, laptop-an dan gorana bade Buddhor gyan, dhormor gyan, songhor gyan, soturajyo sotto gyan, ajjo teng maggo gyan, adi Buddho gyanani, pacchek Buddho, pancha Buddho, srabok Buddho, Siboli Buddho, Simboranga Sotto Buddho, Boro Bodhisattva Bono Bhante, Buddho Gaya Sotto Buddho bo, Nalanda Biswa Buddho bo, Dalai Lama, Tangpulo Siyado, Sami Ena Sido, Kulung Sido, Kobi Siyado, Mahasiddhi Siyado, je gyanani pene pene jormo duk, jora duk, bedi duk, moron duk, sok duk, priyo bedi duk, ikkiti ola bedi duk, apriyo songjog duk, priyo biyog duk, ei attogan dugottun soran pai. Murileyo lage lakh koti koti, bajile lage lakh koti. Ei je laptop-an dan dinei, icche tolade Buddho dhatu, Siboli dhatu, Oro dhatu, Buddho murti, Siboli murti, Bono Bhante desanani, Jagat Guru Buddho desanani, Oro Bhante gun desanagun, dhatugun sot songrokkon guri thebatte. Toma poguno jate Ingreji, Bangla, ongko je subject-un poron, sini purinei hoda sagori batte, hoda private pori pan. Private no pocche gurinei jate pass guri paron para, sagoriyan para. Ei je laptop-an jani olpo dame moha iya punyo. Toma poguno gom nami dami manuj obar para jubo lale. Ta jibo Londonot jei no paren. Manuj gutte bajide ta jibo Londonot bisan para. Songe songe songodana sabek kulo, Jagat Guru Buddho sabek kulo sibora manujo gocche. Rede rede bisan ecche Londonot jeyegoi. Ta jibo Londonot pass guri ero 29 tarigot Sorman podobi loyon doi. Jobola lebana 3 din somoy, sakka visa ano no pan, passport o no pan. Idu ene songodan guri jiye, jiyeyo passport bijene tara Londonot longon doi. Ei jani hade hate nate phol. Logot logot Burma bam, logot logot songe songe ham. Malik guri diye je piri dire bek, Londonot gode senatte manje phol banile, Jagat Guru Buddhore toge toge dene, ei senatte bibhinno jaton ecchon. Dano bosta dangor lak, solo bosta na bhumikompo. Adot hare pini jadon, laptop dangor jadon, dano bosta, solo bosta, sadi dangole jota dane suk data, asan dane suk data, sadi dane suk data. Ei je dano bosta dangole, sol dangole ayu lamba, sutto tha, suge tha, osuk bisuk noi, jara paralysis, diabetes, cancer, stroke, accident, okal morittu one no morodon, no moribatte. Je milebo Punna Changma, Dhakat moron doi juddho guri guri age, re re guri age, taiye baji dibatte tare punyo dan guri dir, baje para. Ei je iye hullebo, Rangapani hullebo, taiye je 3-4 din olo mat bulne guri agegoi, nagon de oxygen boreye. Hakke madi pare, hakke madi no pare. Taiyo sittun soron de pare. Ami sani osuk noi pare, no mori pare, pogun, jigun, deje, bideje, town-e, sohore, ghore, school-o, college-o, hospital-ot agon doi. Lega sigedon doi, pass guri batte, sagori batte. Jar jar po agon doi, prottek jone tumi bharogo sudo piniba, Buddho sibe, gottona piniba, Adi Buddho sibe, Siboli Buddho sibe, Bono Bhante sibe. Loge loge loi bereba. Ei 5 majo bidire ghono ghono bhumikompo oi gelo goi. Aro samne biret bhumikompo obar obosse ready oi age. Ei senotte tomare sotorko bani o ujji jar, ashirbad de jar, promatto guri gum no jiyore dot, sojak guri gum jeba, hokke bhumikompo hono thik nei. Ole ole dangor guri jebogoi. Manuj khoi khoti obar sombhabona age, senotte tomare ashirbad de jar, no muribatte, baji dibatte. Srotaboti une sugini monogami une orohot une margol dhatu para, no moro para, baji thego para. Srotaboti une sugini monogami une orohot une margol dhatu une margol une nirban jebare para. Sadhu, sadhu, sadhu. Joben, tumi goje gaja tarare do, tumi ekka goje gaja jadok sadigun. Tumi tole tole jo, no mariyo na. Jalaiye bade jo. Goje yegun nigili jo. Eto. He. Ade ade gojele ekka punyo an bej oide ai. Goje na bele no olo. Da. Bas. Tui ja. Ina ona nigili ja. Oye, sadhu, sadhu. He. Bore do. Ei sroddhaban sroddhaboti punnarthi bap-bei ma-bon lok, tumi dego sroddheyo Jagat Guru Buddho, te tare hi hi hon bekkani bangi dilo, no hon pa, no gobon para. Ei bek poran bala ane sugi odok. Uttorottor bole siri bidde odok, se kamona gurinei. Solo bosta ano gajo. Namoro para sadigun to dai solo bosta ano gajo. Maro ba sadigun. Bek tin mane mane. Ei je bore de, iye bo dan matto bo. Jadi tenga. Sroddheyo Jagat Guru Buddho ei jabot dhuri manuchunore, jedokkani manuj agon tarare ashirbad sara obisap no de. Ei je goro bidire to nana solo botta. Sigun goda dacchu. Bekkunore upokar gocche. To manjottun somalochona gora hai. De bojogoi. Tarporeyo. Ha, sot, ha. Ei je tenga dile sot dibe de, jadi tenga dibe de sigun. Sadi tenga ye noi, laptop tenga noi. Buddho Gaya jadibo tulibatte tenga tulongotte dan bakso puri didi. Ha, dibe de. Bas. Ei ye solo botta nara da sitto mada loi gojogi. No moro pai ayu lamba oi pora. Sol dang ole ayu lamba sutto thai suge thai. Bas. Do, sadhubad do, sadhubad do, madal lo. Sadhu, sadhu, sadhu. Ayu lamba guri thebatte, dirgho ayu guri bajebatte sol dan guri don. He, dhoro. Ei je phelebe, pottan no bhangibo. Idang me danang. Jigun hele no hele noi, dan guri don. Ete hakke pottan no bhangi phelebo. Dhoro guri dena. Idang me danang, dibe jadu bot jabe. Idang me danang, idang me silang, idang me buyang, asavakkhayang vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu. Adi Buddho, pacche Buddho, pacche sujo tade dokke guri payet gacche ene Buddho marare de ami solon dan gurinei payet gacche aiba punyo gora ayu bono suk joj bol phalane 30 parami punyo gurinei bhante dayo marare de nibane mara. Amiyo ayu bono suk joj bol phalane srodhaboti ene sigun onagamini oro dene malgal datune nibane ani para. Ei je hala machon lo, solo baccha bo kena. Nije lo na, nije ade ade den dile gom be ai. Ekka ekka guri soi lo na, mada lo. Hi? Bas. Do, do. Ana, ana, godagi na. He. Sadhubad do, sadhubad do, oi, heto. E sini to, sini to. Abo je sadhubad do, tara to mane ala ala lole age ba. He, e sini to. Tarattun mane ole sini lobak ki mane. To, no moro para, paralysis no para, diabetes no para, cancer no para, hospital-ot jei no para, doctor-o boi diye tenga hei no para, no para. Oi ya, onugulle somoi pabo bo yo gome para, onugulle mane to ba nangilo solo bojjon dar. Pabo bo gome para, jora songe songe gami jok, sadhubad do. Sadhu, sadhu. Oi je ta batte bodo jadi tenga dibe de, jadi, jadi. Bojo ben, ta pani dali do. Bas. Bas, oi sadhu, sadhu, subok mongol ok, nirban hetu. Hi jani docche sibe san. Huli dela etto. Matto ale mile on, tumi na bui mo guri debo di. Tumi na ta buddhi bar bumi gong lagoi. 5.7 guri dun da di Buddho. He, 5.81. Oh, tara guri dun sale. Tara tara de solatte bhumigompo. Sadhubad do, sale, sadhubad do. Tu bhumigompo bek bek guri. Sadhubad do, sa. Sadhu, sadhu, sadhu. Tuiyo duri. Na golla nachcho ale tingale. Lai dukko sara dong eta gatto. Idang me danang. Idang me silang, idang me buyang, asavakkhayang vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu. E lai to jani jilik jilak guri juribo, tara ye jilik jilak guri nach degenei. Mongoli najene goda Bangladesh tolpar guri gelo. E goda manuj haba habi maramari guli guri morodon. Igune goda Russian dal tigre noi. Ar Bangladesh tigre don igun bagan najene. Sene je nachcho ale tingalo, ei ekko light ani don, ekke light dot degibo, hene nya dol guri jole no jole. Joy ok, mongol ok. Srodhaboti jogoni monogami oron, nogabot nirbanor hetu jodokkani. Manje je maha da suni do jara, hodo da para da, bottono ta ninde gotton, obogga gotton, ta sila ta sini bekkani pap. Pap poriskar or, tara pap or. Jara manjere hingse goron, ninde goron, tara pap oi. Jibe gom oi ba sibe unnoti oi, joy oi, mongol oi. Buddhore iyo gocchon, Bonobhante Jagat Guru Buddho gocchon. Jagat Guru Buddho amar oi age, Bonobhante amar oi. Jara hingse gocchon, tara noro puri jandoi. Tomare manje hingse golle, bodnam golle, mitte olanga, mitte osare dile tara pap oi jabogoi. Tomar suk obo, mongol obo, joy obo, nirban hetu obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Sibe guribo de ai, iye bo, pullo.